Ronjit Teron Mili keso kachelangji aphan pura kerap kachohang. Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency keparlo Pangti Senar arong amekar Monsing Teron Milik lapen kachelek thepi asopo akleng Ronjit Teron Milik arji dingkloi pen cancer keso kelonglok pen ajok keso kachelangji aphan kethe keding atum aphan kachiningri. Sonsi Ronjit Teron Milik achor Serdihun Terangpi pen nangkethan nangpachinidun ateng pulote alangli keso ningkan hini dolo pusi nangthan nangpachinidun. Keso kesik ketan-o pen ajok kedamtang There achiklo niphai 23, 2025 arni Nagaon rongsopi an keso chelangdamlo. Keso ketan-o pen ajok Nagaon rongsopi pen kaprek adim chelangdamthu nangji pusi hadak doctor atum nangkipudun pusi nangthan nangpachinidun rinti. Lasonsi rong gaonbura pen chenglok rong asor atum an sitame chirung cherek pen cherapdun rintilo. Voiphit sitame kedam kevang pen chenglok keso kachelang-iji aphan kedordedet pen ajok hemsi chevanthudetlo. Alanglitum keso kachelangji aphan hem rit longle phelang do-an sitame chejorlaplo, sitame memedetlo. Lasi puthot kachelangdamji aphan KAAC along kacharipon kethe keding pen chenglok ning keme do-an sitame nangcherapdun hurtha pusi ahem asor pen chenglok rong asor atum pherangke athengno pen kerap chiningri pipon. Alanglitum aphan kerapdunji atum do pulote mobile number 7099854548 along humri iknon, lapen online kipiji atum do pulote la aber kipi QR code do iklo. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju tha. Neli men ke Serdihun Terangpi, ladak Pangti Senar arong. Ke lapu keso det nangchor amen nang ke? Ronjit Milik. Komantu det lo keso ke? Konat ne keso chelangdam lapuson dolo ma aphrang? Chelang-ik dolo. Iki chelang-ik aphan poisa long-ik thekthedetlo. Rong pen ta asap sap sup sup nangrap-ik bomlo. Mesti. Chelang. Hidi longle ta ilitum chejor-etlo ta anke chelong-ik thekthedet. Nagaon ta pon-iklo. Anke Dongka ta ponlo. Anke poisa non abang ke ik-ikdetlo, rong asor ta abang nangrap-iklo. Anke sonlo ma nelitum ke nanglitum aphan sakhalo. Nanglitum nangpara thek-ikji ma. Te non nelitum Karbi Anglong along sitame prekjam lapuson arleng kethedun do, nanglitum kachiningri lapuson do ma damtang arni? Ave-e. Nelitum chiningri pinlang. Ani sian na lang Nagaon apor. Late abang gari ghora nangrapdun-iklo. Non abang ke nangtum man nang kachiningri lapuson do. Las kachiningri nang ave nelitum an. Lason lo nanglitum, nanglitum nangli nangdo pulote nangrapdun-ik tha pulo jo. West Karbi Anglong, Duar Amla homosti along dak Tenglangso adim pu neli rong lo, Pangti Senar arong, neli agaonbura riso lo. La neli rong amekar, mane amekar ta kali, abarika lo, abarika asopo amatsi so-ikdetlo, keso aje dingklui lo, nelitum ta cherap nu chitun lo, tangka mar chirun lo, sitame chelang bom ta memedetlo, lasi non abang ke kachiningri thu abang ke nelitum ladak local EM Prabhat Taro Chandra sir aphan ta ako nangrap tha pusi chiningrilo, aphrang rapdunlo, sitame ansi ako cherap chitudun thu asonte pu neli ahin pen ta isi chiningrilo lapen ke dak ilitum kachinghon nei Karbi Anglong CEM sir Tuliram aphan ta chiningrilo, nangli ahin pen sitame non an pen nangcherap nangji aphansi chiningri detlo, neli rong amekar sodetlo. Ajir dingklui lo, nelitum hospital Nagaon cheponlo pu, so arni chepon neli dundedet. Lasi non Diphu an kecheponji aphan sapso tangka ma nangrapdun tha pusi neli rong asar hui pen tame nangchiningrilo. Aphrangsi dak arong amen pachini pe hadi. Dak ke Teklangso Pangti Sina arong. Alamthe pini alangtum aphan ajohang nangkok alamthe ke lapulo. Dak Milik Hemedon arong asar pen thutphlut si chirung chirek pisi si langbomlo, amat meme det ajal heyo. Aningkan ala keso abang meme detlo. Anpen lapu nelitum dak Teklangso along charibom atum pusitame la party along klem abangphu atum pusitame un-an pen cherapdunlo. Anpen local EM akhai amen pen tame election adhu apor pusitame sapsube sa nangpaledunlo. Dak akhai booth committee a president pen chenglok, Sarthe Tisso akhai atum pen chingki chingvai chiso aphrang nuang apor ahut asapso cherapdunlo. EM amen pen asapso, EM apharman pen nangpaledunlo, asapso ke cherapdun longlo. Jasita ansose ala keso meme det ajok akhai Taro sir aphan chodengri thulo. Aro la non Diphu kachepon thuji aphan asapso khorot kedam kebang aphan putame laso nangcherapdunji aphan si chodengrilo. Pen Karbi Anglong non charibom CM akhai aphanta, Tuliram Ronghang sir aphanta, laso media along, laso abirta along lang pensi nangcherapdunpo pusi neli ahin pen chodengri pilo. Anpen tame kadokave un-an nangcherapdunji aphansi neli ahin pen chodengri pilo. Tangte pini abirta la-an si ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.